السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى، والصلاة على المصطفى سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والناس أجمعين، وبعد. Abalanga wole begezeka mutsiku lelo kieni kingowuni kapo hani moja ngani atu ndiyo kuzana atawakkul uku ndiye kuyezamila kweni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhin Allah subhanahu wa ta'ala wanankula mu Qur'an yake yole megezeka ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم. والله سبحانه وتعالى لمن أما يزمينا أمين أرويزمينا. والله سبحانه وتعالى ndikumene kupwene kila kunena kuti mundu ayizamire kwa amene aliweyezamira patina zake. Palibe kuyezamira kwa mundu, palibe kuyezamira kuzinthu, kumanu kuyezamira ndi Allah subhanahu wa ta'ala. وقال أيضا في سورة التغابن مسورة التغابن الله سبحانه وتعالى أقول لونين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله سبحانه وتعالى تودي قريب أمك ودينا مشونا لكم إيه ناني الله سبحانه وتعالى وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ndimin ama yezamira antu okulubirira iweyo ngati mbale wanga oli okulubirira mwene ekira kuyezamira ndi mwanani Allah subhanahu wa ta'ala. Nchifua chani tosi tikulamulidwa kunena kuti tiyezamire mu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikupasa nenkani imozi ya Ummu Sharik maya ka Sharik amini ankachidwa kunena kuti zina lawo linali Ghaziyat bint Jabir bin Hakim. Zina lake lazima ya amini ankachidwa kuti ndi Ghaziyat. Kudi Ghaziyat china chitika ndi chani ndi nkhani imene ini titakutengira po phunziro lina lake lalikulu kuchokera mu nkhani imene ndi phunziro lake limene tingatenge kumapeto kwake lokhuzana atawakkul kuyezana kuma kuyenekera kuyezanira kuti kwandani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nzimai amene Ghaziyat amene akuchira kuti Ummu Sharik amachikina mtundu wa Makuraishi kama kuti mtundu wa Quraishi mumzinda wa Makka. Nthawi imene mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atayamba kufarisa dini ya Islam mumzinda wa Makka, iye analingula anthu amene anayambirira kuvomereza Islam mumzinda wa Makka. Pusendera kapena kuganizira zimene mtundu wake kapena anthu ake anali kumuchitira pakumva kunena kuti iyeyo walowa Islam, iyeyo ali mgulu limodzi na anthu asilamu wosatira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anthu ake adayamba kumpasa zipinjo, adayamba kumpasa mavuto, adayamba kumuzuza mtundu wosiyana-siyana. Koma china chitika ndi chani? Iye kunalibe kubwerera mbuyo koma kuvomereza Islam ndi mtima wonse. Kenaka ndikumayitanira azimayi ena achi Quraishi kuti amuziwe Allah subhanahu wa ta'ala amayenera kungwadira usali mafano amene anali kugwadira. Ndipo amagwira ntchito imene yoyitanira azimayi anzake kunena kuti iyayi inu zimene mupangazi mukuchedwa nanu, tabwerani uku tamumvani uyu zimene akulankhulazi ndiye tabwerani kuno. Alhamdulillah, chifukwa cha kulimbikira kwake, chifukwa cha kusaopa ndi mazuzo amene ankalandira, chifukwa cha kulimba mtima wake, azimayi ambiri amalowa su Islamu munjira yake imene. Ndipo akufarisa dini kamba kwene kuti amayitanira azimayi aja mwanseri. Zinafikana mpana nkhani ija idafara kunena kuti pali mzimayi uyu amene akuyitanira azimayi anzake chanseri, ndi chifukwa chake tikwaona azimayi akukamukira kwambiri ku dini ya Islamu kulimba kwa Ummu Sharik radhiyallahu anha. Ndipo zili mumwemo anyamata amuna achi Quraishi adampitira iye ndi kukangwira, ndipo atamugwira adanyamulaso kumubwezeresa mbanja mwake mu family limene iye wachokera mtundu wake kunena kuti iye ayi tilangireni munthu uyu akutisokonezera mu mzinda wa Makka. Pomwepo Ummu Sharik akubanja ake atamtenga adakamumangirira pangamira imene inalibe mphasa pofuna kumukaulitsa iyeyo Ummu Sharik radhiyallahu anha.
ndipo atamumangira pamenepo nanyamulidwa ndikumakadusa naye mzipululu kwa masiku koma zipululu zonena kuti olomadzi ayi dzuwa lokaloka likutentha kulibe mithuzi koma anthu aja akuti kumuzuza Sharik kupezeka kunena kuti akunyamula ammangirira pangamira kuti asakale sindikuthekera kunena kuti mwina mwake athawepo kapena kuti achokepo pamenepo ayi kapena kuti azifunire zina zake zokhumba palibe inali ngati iwo ndi pati imodzi yomulangira Sharik radhiyallahu anha ndipo anakama dusa naye Sharik radhiyallahu anha kuchipululu kumene kunalibe madzi kumene kumasowa mthuzi ndipo iwo amati akamva kutentha amakakhala pa mthuzi ngamira imene ammangirira Sharik radhiyallahu anha akuyisiya pa dzuwa pomwepo kapena kuti Sharik akumusiya pa dzuwa pomwepo azivutika ndi dzuwa kunapezeka mpaka ana kuti Sharik adavutika kwambiri ndilo fika na poto pa nzimayi kufika na polefuka nzimayi chifukwa cha kufunafuna kumwa madzi chifukwa cha kufunafuna mthuzi chifukwa cha kufunafuna zakudya ndipo anamupangira magadi omuyang'anira kunena kuti munjira ina iliyonse pasapezeke munthu ompasa iyeyo zinthu ngati zimene zofunikira ngati zimene komanso pasapezeke kuti iyeyo azipeze zinthu zimene kotero angakhale magadi amakhala mmithuzi koma uyu amayanikidwa padzuwa kufikira anampana thupi lake lidalefuka tsiku limene lolo even magadi amaziwa kunena kuti nalele mzimayi uyuyu ndiye kuti sikuchaso amwalira chifukwa walefuka kothera koma chifukwa cha zimenezi Sharik adapitiriza abe kuyeza milamu Allah subhanahu wa ta'ala poona kuti umoyo wake wapinjika kwambiri zake sizili pabwino adangopereka mapembedzo ni mapembedzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala pembedzo limene adapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndilo tichani mwina imdi titakumapemba Ambuye Mulungu ndipaseni moyo Ambuye Mulungu ndipaseni mafuti ndipaseni magari koma Sharik radhiyallahu anha ataona kunena kuti maso akusiya kuyang'ana lilimi lake likunjenjemera thupi lake lafoka kuti basi apa ndiye ulendo koma Sharik adakapemba kwa Allah subhanahu wa ta'ala pemphero limene lilovuta kwambiri Ambuye Mulungu ine ndikukupemphani kunena kuti mtima wanga ukhazikike pa chikhulupiriro no matter what nyengo ina iliyonse imene ndingakumane naye eza kumwalira ine ndimwalire mtima wanga uli pa chikhulupiriro iyeyo sanafuna kupemphaso zoti upitirire umoyo ayi komano pempho limene adapempha iyeyo ndilonda kuti amulimbikitse mtima wake usafoke kugonja kunena kuti iyayipoti ndikuvutika kwambiri ndiye kuti ndituluke Islamu ndiye kuti ndisiye kukhulupirira Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kuti ndisiye kumpanga folo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adapempha dua kunena kuti chonde Ambuye Mulungu chimene ndikupempha ine mukhazikitse mtima wanga pa chikhulupiriro basi ndipo Sharik ali momwe Allah poona kunena kuti kapolo wanga akuzuzika chifukwa cha ine chifukwa chokhulupirira kuti Mulungu ndi mmodzi Allah huwa samia la'ani yendi wakumva komanso wozindikira anamva pempho la Sharik radhiyallahu anha ndipo yankho lake limene adampasa ndi limene linakumudwisa wina aliyense usiku umenewo even magadi azilonda ake anaziwa kunena kuti awa sikucha even iyeyo mwini wache Sharik radhiyallahu anha ankazimva kunena kuti ineyo pamene pabasi ndata usiku umenewo kunamudera kunena kuti thupi lake akuona imfa pafupi koma mosayembekezera beghali ihsan modzidzidzi mupanda kuziwa kuti zatheka bwanji usiku umenewo Allah subhanahu wa ta'ala adamutitsira ndaliso wanji pomwe akuvutika ndi ludzu adamutitsira dontho la madzi limene linagwera pa nkhope yake ndipo ataona dontho limene lidamudzidzimusaso even iye kunapezeka kunena kuti dontho lije silinabwerere koma amatsikaso madontho zimene zinampasaso mphamvu kunena kuti kodi chikuchitika ndi chani ndiyang'ane atayang'ana adaona patsogolo pake pali chidebe cha madzi anayesisa basi kuchigwira chidebe chije ndi kumwa madzi umoyo wake nkubwerera mwankhwiro kuposaso mmene unalira ndipo madzi aja akumwa ena kuzithira pathupi kunywesa zovala kuchosa kutentha kumene adali napo azilonda kuche kummawa ali iye tikatengeni mtembo wa Sharik tikaonesa chodabwisa kwambiri
kufika pamene adammangirira Shariki radhiyallahu anha adampeza kunena kuti ali ndi mkwiro, ali wamkwiro, ali wamphamvu, ndipo adampeza kuti iyeyo wapangidwa favor ina yake ya madzi azilonda anadabwa nazo, ndipo anakayamba kukua kumuneneza kunena kuti ndithu kuti Shariki wapa madzi. Koma atakayang'ana anthu zidebe zawo, atakaziyang'ana anapezeka kunena kuti palibe ndi dontho limene linachoka kuchokera mu zidebe mwake, kuchokera mu zidebe mwawo munalibenso ndi dontho limene linachoka. Iyi ndi neema muijiza imene au karama imene inachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala direct kumpasa iye, kuonesa umphamvu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa anthu amene. Ndipo azilonda onse adanjinjimira ndi kudabwisika nazo, nkuyamba kufunsana kuti zitheka bwanji mzimayi amene adali pafupi kufa ndikupezeka kuti kuche ali wamkwiro, ali uoneka kuti uyu sadali makuti ena aliwonse, ali osangalala, ali wamphamvu wantanana, zitheka bwanji? Azilonda anadabwisika nazo. Ndipo atadabwisika nazo zinochitika ndi chani? Iwo poona kuti zachitika zimene anazindikira ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kotero wose adapanga shahada Allahu akbar. Wose nkupanga shahada Allahu akbar. Kodi ndi ndani amene angayimikike pa chikhulupiriro ngati mmene adayimikika Shariki? Tsiku la lero kodi iwe ndi ine kodi tingayimikike pa chikhulupiriro ngati mmene adayimikika mzimayi amene? Balo wanga walemekezeka pa dini ya Islam. Ndikangati kamene takumana ndi mazunzo uchepetsetsa ineni posakhala ngati mazunzo amene adakumana ndi Shariki. Koma kodi mayeso amene tidawakwanitsa bwanji? Kodi sitinatuluke mu njira ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali wanga walemekezeka, tikaona nkhani iyi ya mzimayi amene ndi nkhani yododomesa kwambiri. Ikudodomesa chifukwa cha chikhulupiriro chake chimene chinaonesa kukhazikika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyezamira mokwanira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mapito ake nasaluka kukhala gwero la kupangisa kuti angakhala anthu ena alowe Islamu mwa ize kamba ka chikhulupiriro cha mayi amene Shariki. Ndipo izi angakhale mtumiki wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adatifotokozera kuti ife ngati tifuna janna tikhale tikukhazikika mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwayisanzu pala hadithi ina imene adayilandira Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu kunena kujani mtumiki adalankhula mumveka bwino kuti uzaini dini kujani laula annakum kuntum tawakkaluna ala Allah, zikana kala kuti anthu inuyo mumayezamira kwa Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkuli, kuyezamira kweni kumuyezamira Allah subhanahu wa ta'ala, kuyezamira kweni la ruzaqtum kama yurzaqu at-tayr, akuti akana kudyesani inuyo mukanadyesedwa inuyo ngati mmene zimadyesedwera mbalame. Taghdu khimasan, zimene zimatuluka kumawa zili ninjala, mimba zake muli zita kumanda kapena kuti zili ninjala mimba mwako. Wataruhu bitanan, ndipo zimabwerera zitakuta. Mbalame zimatuluka kumawa zili ninjala, kumazima kabwerera mazulu ake zitakuta, sizilima, zilibe minda, zilibe mashopu kuti zikagula zakudya. Koma chifukwa choti izo zima yezamira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amazidiyesa munjira imene Allah akufuna. Ifeso mtumikada atitenjeza kuti tikanakhala kuti ife timayezamira mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndikumayezamira zenezeni, ndikuti Allah akanatidiyesa ife ngati mmene amazidiyesera mbalame. Tikuona pa Shariki ali pa mazunzo otatu, mazunzo onesa kunena kuti palibe chipulumutso china chonse, koma Allah anampulumutsa kumpasa madzi ngati mmene amazipasira mbalame madzi. Sizitunga zilebe mbalame, sizikatunga madzi mbalame, sizilipira kuota kuti mbalame, komano zimamwa madzi. Nchimozimozi mmene adampangira mzimayi amene pambuyo ponena kuti iyeyo wayezamira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kodi inu ndi ine kuchokera mungani imene ndi maphunziro anje amene tikutenga pa tsiku la lero? Kodi tingayezamira bwanji mwa Allah subhanahu wa ta'ala pomwe ifeyo
tilibize ndi mijedo, tilibize ndi kuba, tilibize ndi zitumwa. Tiyeni tibwerere mu Allah subhanahu wa ta'ala ndi kuyezanira mu Allah subhanahu wa ta'ala potengeraso mmene tamverera nkhani ya Sharik, komanso kumva mmene mtumiki wathu adatilangulira kunena kuti ngati ife tingayezanira mu Allah subhanahu wa ta'ala munjira ina iliyonse sitizakhala ndi njala, munjira ina iliyonse sitizakhala pa mayesero nkupezeka kunena kuti kutuluka mu chifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala. Zimene sizichitika, koma Allah azatithandiza pamene tili m'mavuto, ndipo azatipulumutsa m'mavuto amenewo, ndipo tizakhala anthu ogonjera kapena kuti okhala ndi mtendere kapena owapangisa anthu ena kuti alowe Islam mwa ize kwambiri ngati mmene adapangira Sharik. Ndipo munkhani imene tikuphunzira zambiri kukhazikika pa chikhulupiriro, komanso tikuona kunena kuti mzimayi nayenso ali ndi udindo wopanga zinthu, kupanga kope anthu, kwapanga influencing anthu kunena kuti abwere mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ili ndi gawo limene wina aliyense akuyenekera kuti aligwire payekha, kwayitanira anthu mu chipembedzo, mudzera mu zichitochito, kudzera mu zolankhula, kudzera mu chikhulupiriro chimene iye akuchionesa pa anthu, koma usakhale munthu amene uli wamphamvu pa anthu, kukhala munthu ofoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kotero uzakhala mgulu la anthu owonongeka. Ndipo kudzera kufika pamenepo timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipase imani, kutipasa chikhulupiriro ndi kutipangisa mitima yathu kuyezanira kwa iye Allah subhanahu wa ta'ala, kuti mwina pa tsiku la kiyama tikakhale anthu amodzi kuchokera mu anthu okalowa kujani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.